peugah. Bèk na peurunoe Prof lé, Prof bèk peurunoe lé, kasih ilmu Prof, bèk lé peurunoe. Oh, nyang keu jih bèk jak peurunoe-peurunoe, lagèe abang speedboat bèk jak peurunoe kapai jak leungkot. Nyan pawang-pawang jak leungkot tanyoe ék lé pukoe leumo, 100 mil, 200 mil paling tiga ék. Maka jih meunyo hikayat nyan bèk jak peugah bak lôn. Alom, Prof, jelaskan, bèk gian, Prof. Hase tengok gian. Jelaskan, Prof. Awak nyan hana troh ijak batèe putéh lom. Pui peugah lé. Hana troh ijak batèe putéh. Hai Teungku Luna. Uma Dedi bèk kakheun nyang teh Cina gai, bos. Hai Teungku Luna. Droeneuh han turi bang sipupu lôn, droeneuh han turi. Meunyoe tingkat bang sipupu lôn, kapten lam laôt geupeulam, geucok kapai, geupeubloe nyan ban. Neuteu'oh. Maka jih bèk peugah-peugah nyan, hana ikap ngon lôn. Meunyoe model peubloe, takira cit kah nyang meuteung awak kap pruet ngon karet. Ilôn hana model peubloe, cok peubeureutoh inan ureueng-ureueng meuninggai. Oh, droeneuh bèk peugah droe mafia, Teungku. Baru neumeu'en bak. Mantong icok kapai. Ya, peugah cit jih mantong icok kapai jak peubloe. Geutanyoe tapeutumba kapai. Hai Teungku Luna, droeneuh baru neumeu'en bak len mirah, bèk na peugah-peugah haba ngon lôn. Hana pernah geuék batèe putéh. Bak ié dua beudôk bari. Malaysia hana geuék. Sikat telepon ureueng nyang geulap-geulap, na ituri lôn. Hai ubena ka kueu meujumoh kah mantong hana ituri lom, peulom jejak-jejak kah? Oh, droeneuh hana neueu buet lôn kiban, hana brôk akai kulom, meunyoe brôk akai lôn, angoh ureueng. Bèk ubeut dasu bari. Ya, meunan. Jadi, ai bari, nyoe ka tingkat lagèe bunoe mantong ka peugah kah, cit kah berarti model mantong li peubeureutoh, peulewat, peubloe buet, nyan mantong bangai. Di ilôn nyoe ka kira-kira ureueng-ureueng sigoe peubeureutoh lah, bot-bot sigoe peubeureutoh. Droeneuh bot, igob kapai, bagian bajak kapai, maka jih bèk na peugah-peugah bak lôn. Meunyoe kapai kah kira-kira ngon kapai lôn hana pat lawan nyoe bari. Ai, keupeue na lawan ngon ureueng bajak kapai lé. Maka jih bèk. Ai, di teh Cina nyoe kan nyang ipeubeureutoh buet langga tia 30 GT, 30 GT Prof Bari. Itu kapai kargo kan? Kamoe bagian meukapai-kapai, kamoe meubajak ka lagèe droeneuh Teungku. Meunyoe buet-buet 30 GT nyan ka kira-kira lôn sigoe kutôh iek sagai. Jadi. Hai Teungku Luna. Nyan hai. Nam boh, tujoh boh meugantung meusén likot, kira-kira 350 PK nyan sigoe peubeureutoh, hai Dedi. Maka jih bèk kaduek bak len 20 sabe ka maén. Hai Teungku Luna, nyan ata droeneuh peugah nyan sigoe kupru. Ah, nyan droeneuh sama neulakèe parot cit. Ah, makna jih kan. Maka jih bèk katoh ék ngon ureueng kira-kira ju lintah negara, bèk katoh ék Bahri. Hai Teungku. Meunyo kan toh ék kira-kira babah bawang laôt. Kan, watèe ku babah bawang bulangga. Nyang ka toh ék lé lagèe nyang bunoe. Hai Teungku. Bahri. Toh ék bak awak lôn, radar awak kah, radar awak lôn, kira-kira awak lôn lét-lét Bahri. Meunyo kapai kah nyang minai plueng 27 takheun ju kargo ataupun kapai-kapai tanker ya. Hai Teungku Luna, droeneuh nyang neupeugah nyan, droeneuh nyan liar geukheun kamoe. Nyang keuh nyang kupeugah lôn ngon kah, maka jih hana seupadan satelit awak kah ngon satelit awak lôn. Jadi, na meuho lé kupeugah, satelit awak kah pakai, radar awak kah pakai, ya hana meuho ngon awak lôn. Ha, 30 meter mantong radar awak kah. Kadeungoe lé kupeugah lôn peugah haba lé. Radar kapai kah ngon radar Teh Cina nyan han tai ék sang batèe putéh. Peugah jih teumpu Prof Bari. Han tai ék batèe putéh. Pernah lewat kan ék boring lewat, ék offshore nyan bor-bor minyeuk kan han. Ikah bèk ka kheun dalu Bari ka peugah radar kah ka menggunakan supersonik. Ka peugah Bari. Ka cerita lé bacut bèk seungab. Kamoe permainan. Pane na jih cerita lé Prof nyan, sambung apa? Kamoe permainan lewat garis len merah Teungku, droeneuh baru bak perbatasan. Jadi bèk na peugah-peugah nyan bak lôn. Ya, ya. Ka geutreun Teungku. Betul, ya. Betul, bro, betul. Bukan undang kecuali geutanyoe hana tapeubuet, kecuali hana dijeuet peugah haba barang ka. Hai, dia pun hari radar profesor ka menggunakan supersonik, awak nyoe hana depu tu. Angkeu meunan-meunan ureueng geutanyoe baru bacut digerak limong boh. Hai, baru limong boh meusen kambong ngon geutanyoe. Geutanyoe meunoe, Prof. Meunoe, Prof Bari. Di gobnyan hana muphom kan antara satelit dengan sonar. Sonar nyan adalah bagian daripada satelit. Daripada Garmin. Di Garmin kan na tipe-tipe jih. Ya. Garmin ngon ungkot kiban, Garmin ngon sonar jih kiban nanti peutulang ié gede. Ya. Nyo kan? Ya, betul. Agaknya mungkin tipe rendah ke pakai, kira ureueng peugah. Tipe rendah, dayun 2 juta teungoh na, bak Facebook na muka na. Ya, ya, ya. Kira aku bau pakai bak. Hai, bukan je dah, ya. Hai, Teungku Bari. Hai, Teungku Bari, Bari di kajian nyan, hai, bibir raya, oh, aduh. Piji peugah haba nyang beutôi-beutôi mantong, dah 100 droe leubeh penonton, sayang tu. Kon di ureueng bibir raya, oh, aduh. Kon beu tu bukan bak peutimang, baru limong boh meusen kambong kupeugah geutanyoe ka han teuom peugah tu. Enteuk sang-sang ka jih that geutanyoe ka. Beu tu, bèk dawa-dawa geutanyoe menghargai satu sama lain. Ma meunyoe gak nyan ka geu-oh, pu pre mai lôn ka. Kecuali geutanyoe hana rhot saho, oke lah, ayo geukheun meunan. Geutanyoe ka tapiôh buet-buet lagèe nyan, kan baru geumuwot. Maka cukôp jra aku. Geutanyoe ka tapiôh buet-buet lagèe nyan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Angkeuh nyan hana keumajuan, hana keumajuan geutanyoe. Nyoe peugah bèk miyueb kata-kata jih, ka kutobat ilôn buet nyan. Gobnyan baru geumulai. Tak apa. Ka lanjut, silakan Teungku Justi, peue na pembahasan nibak malam nyoe. Ajar laju, ajar laju, mainkan laju. Bak Bang Dedi na pembahasan, silakan. Pane pembahasan, bak droe ka ju droe ka Bang Gaib, entai gok dari mugreb Bang Gaib. Habéh tu, droe baru gaib, lakèe pembahasan bak gob. Ju peue uroe nyoe droe ingin, peue neumeujok mata kuliah peue uroe nyoe kepada nyoe mahasiswa-mahasiswa nyoe dum, mata kuliah peue uroe nyoe, peugah ju. Untuk regenerasi, untuk mahasiswa. Jeuet, jeuet regenerasi jeuet. Tentang Aceh Merdeka jeuet. Ilôn leubeh galak aku kon, regenerasi, baik gabungan mahasiswa ataupun non mahasiswa, lôn leubeh galak aku berprinsip geukheun. Karena geutanyoe berprinsip nyoe, geutanyoe na pegangan geukheun, na pegangan dan bertanggung jawab dari sudut apapun kan. Tetapi geutanyoe meunyoe hana prinsip, baik persatuan mahasiswa ataupun non mahasiswa, apabila hana prinsip, lôn kira hana geutanyoe untuk taharapkan ukeue nyoe akan deuh, akan lahé di sudut bagian pemimpin, hana lôn kira. Karena di bidang sudut ilmu bagian pemimpin nyoe jareueng. Lam 10 ribèe meunyoe na sidroe Teungku, neubayangkan. Jauh ketinggalan geutanyoe. Di saat tabi pengetahuan supaya geutanyoe mangat terarah, bahkan hana ideungoe bu nyang geutanyoe peugah. Jadi lôn kira, leubeh gét secara berlahan-lahan, secara bacut-bacut tabuka pemikiran, pemikiran baru. Karena meunyoe taikot pemikiran awai, karena ureuëng berpelajari pada teori, teori opinion geukheun, bersifat seolah-olah fakta, nyoe nyang bahaya lôn kira. Nyoe sangat bahaya. Karena teori satu karangan yang lahir dari pemikiran orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teungku Pruk Bahri ka lheueh na dara barô? Kiban Teungku mikir berbicara public speaking, jadi tidak boleh memotong pembicaraan tentang pribadi karena hana marah, hana sesuai dalam public speaking. Kon, meunoe, mangat lanjut pembahasan. Jadi kon di kamoe biasa meunyoe nyoe peumalam mo. Malam Rabu kon peugah haba ngon peureute-peureute 21 plus lah. Nah, umu watèe 25, paléng ubit 20 thon. Jadi meukaji lôn tanyong, meusé lôn tanyong, Prof Bahri peuruban bak ujong boh ka rhot, kan hana sopan kan. Meukaji lôn tanyong, Prof Bahri ka na dara barô meunan. Kah mungkin lôn na tanyong, berarti kejang jih meunyoe lôn na tanyong, bak Pruek Bahri, perubahan bak ujong boh ka rhot beugohlom nyan hana tepat watèe deungoe lé penonton, penonton ramé. Oke. Jadi jinoe lôn tanyong Prof ka na dara barô. Untuk menilai sejauh mana orang berdewasa dalam berbicara ataupun dalam sharing, kita harus berdewasa. Untuk mejas, untuk ke pribadi-pribadi lôn, jadi hana cocok di saat lôn penyampaian dalam sharing public speaking, langsung aju neupatahkan neutanyong pribadi. Lôn kira nyoe geutanyoe etika mantong leumoh, 20% etika dalam berbicara ataupun dalam penyampaian. Lôn kira meunyoe lagèe droeneuh Tumir, lam sharing hana pat tapeuduek, lam seminar hana pat tapakat aju. Keudeh bak pintoe inan tajok rukok meusaboh bungkôh, inan sajan security tayue tapeuduek lagèe-lagèe droeneuh. Meunyoe taba dalam ruangan cit hanjeuet lagèe-lagèe droeneuh. Nah. Maka jih neudeungoe peue nyang lôn peugah, karena geutanyoe berprinsip, harus berprinsip geutanyoe, baik dalam penyampaian, baik dalam sikap. Berbicara mantong bukan ngon lisan, Teungku. Berbicara dengan sikap geutanyoe beumuphom. Berbicara dengan peribahasa geutanyoe beujeuet. Satu kata mengandung banyak makna. Kon gak peugah haba lagèe berbentuk teori. Tabaca buku nyan tasampaikan bak gob. Igoe itu hukum, Teungku. Berarti nyoe na tabaca buku ka meu-200 boh. Beudôh geutanyoe seolah-olah sok carông geutanyoe. Meunoe jih, meudeh lé, meunoe kutak, meudeh kutek. Neupike goe hai ceureuta cara-cara penyampaian droeneuh. Seulama analis lôn bak room, meunyoe lagèe-lagèe Tumir, lôn kira hanjeuet upgrade kan. Beutôi, beutôi, Prof. Na muphom, Tumir, silakan. Oh, lé nyan dewasa jih. Jadi, meunoe. Dewasa ka lheueh geujaweueb secara panjang lebar, na geujaweueb berarti seulama 3 minét. Hana berarti meusikrek atau hana toe ngon pertanyaan meu-BO pih. Mang kiban taneuk diskusi. Oke, lanjutlah meunan peureute-peureute sitreun dua treun aju. Oleh nyang meunoe bacut, oh nyan dewasa ureueng pih kon bak ujong boh, meuseu tapeugah bak ujong boh, meuseu lagèe bunoe kon hana meucé, meuseu pikeran jih, Prof Bari walaupun gobnyan leubeh muda. Nyan kan persyaratan untuk malam Hameh, Teungku Dedi. Malam Hameh, jih, persyaratan malam Hameh berarti nyoe kan, pulom jeuem ka poh rab poh 11. Biasa kamoe poh teungoh 11 nyoe ka 21 watèe atau 25 watèe halah tapeugah. Maka jih lôn mita bahasa bunoe, bèk sampai lôn tanyong bak Prof Bahri, peue seureuban bak ujong boh ka rhot, Prof. Ha, meunan. Kadang kalau meupleuh meuseureuban, pih kiban cara taneuk diskusi kan. Teu bai beudôh ata nyan ka hana meuho jak, ka keutat enteuk kan, ka meulanoh ka meunan. Jadi lôn tanyong Prof ka lheueh meukawen, meunan. Berarti Tumir hana muphom di saat lôn peugah bahasa isyarat, berarti hana teuho tujuan peue dan makna berbicara kepentingan pribadi nyan di likot hana payah tak meunoe-meunoe. Jadi meunyoe lôn istilah lagèe Tumir nyoe, nyang pertama iwoe keu ulo-ulo pih nyoe, geumeukra pih nyoe ataupun geuneupanceng lôn. Jadi kemungkinan lôn leubeh darah meunan, tapi hana masalah, jih. Karena dalam room geutanyoe bèk tajaga etika, karena lôn kontrol emosi lôn. Karena di saat emosi lôn teuk gadôh etika dalam penyampaian hana gèt. Nyang meunan kan? Nyang meunan Teungku Tumir. Silakan Teungku nyang laén na pertanyaan langsung tapeugah negosiasi nibak malam nyoe. Meunoe Prof, meunoe Prof bacut. Ji dalam perdebatan hana peureulèe that meuetika. Yang penting jeulaih jih meunoe. Untuk menyampaikan ide-ide nyan hana peureulèe bak etika inan. Pikiran tak bisa dietikakan. Hanya dietikakan di saat lôn peugah haba ngon droeneuh nyang wajéb kutanyong nyang kira-kira hana paih bak até tu baru tanyong. Dan ilôn wajéb neubi penjelasan. Meuseu gobnyan lagèe neupeugah meunoe kon keu tukang Tumir meuseu kon neupeugah meunoe kon, gobnyan hanjeuet ta-upgrade. Meuseu gobnyan hanjeuet ta-upgrade, kon jeuet ta-install ulang. Hanjeuet ta-upgrade lé, memang hana versi Android ka tinggai that. Ta-install ulang neupakai Android baru, kon jeuet cit. Na cara, Prof. Oh, ka, Prof. Kami, Prof. Eh, bèk seungab, eh. Ka seungab, mangkeh tumir hawa tai culok kali limong. Ka seungab. Dalam haba, dalam penyampaian hana pernah. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam. Kiban Teungku Syakir. Halo, meuturi, Prof. Lôn dari Belanda. Hai trép lôn ikuti Prof, hai ka fan teuh keu Prof kan. Cuman hana meuturi, paih that malam nyoe geupeuék lé Teungku host, ka taturi profesor. Nyan meunan. Prof. Ya, ya, ya. Sehat no, Prof? No, Prof. Prof. Alhamdulillah, sehat. Silakan, Teungku Syakir. Hai lôn keu Teungku, lôn ureueng biasa, Prof, ureueng keureuja bangunan, nah. Ileumèe lagèe haba nyan, Prof. Tarumpok keu babak bata, babak seumén, meunan hana ileumèe nyang leubeh. Maka jih, watèe lôn kalon narasi-narasi dari Prof, watèe Prof sampaikan paparan kan, nyang cukup sangat ilmiah kan. Ban hék ka lôn baca-baca koran, hana lôn rumpok lagèe profesor peugah haba, hana lôn rumpok ileumèe nyang lagèe Prof peugah. Maka jih lôn kan terkesikema, peue, hana lôn tateupeue peugah pih Prof nyan ban kira ju. Hai meurok lagèe haba nyan. Terkesima. Terkesima. Jadi hana teuh peugah pih, hai meurok lagèe haba nyan tanyoe ureueng jak sikula malam, kalau ureueng jak sikula beungoh, ha. Nah, terima kasih, Profesor. Lanjutkan, Profesor. Lôn deungoe lé statement-statement dari Pak Prof. Ya, meunan. Saban cit, meuseu lôn sendiri kan ka hék tajak sikula kan hana teumé lagèe pembahasan Prof. Ilôn peureulèe cit referensi nyan, buku peue geubaca lagèe nyan kan. Hana unoe cit, kiban. Cit lanjut ju Prof Bari, peue na lom. Ya. Teungku Syakir leubeh gèt talakèe pertanyaan ataupun peue nyang belum mengarah ataupun dalam pemikiran droeneuh nyang hana selesai lom, mangat sama-sama geutanyoe. Prof, lôn teumanyong sikrek jeuet. Silakan, ya. Oke, nyoe sinonim kata apa? Jadi, meunyoe bahasa Indonesia, meunyoe bahasa Aceh, ék u ateueh treun u yup, tamong u dalam teubiet u luwa. Jadi, lôn tanyong bak bahasa bak Prof, bak bahasa Indonesia kiban takheun. Kata-kata naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar peue, Prof? Silakan jawab. Oke, pertanyaan droeneuh, pertanyaan hana bermanfaat karena pertanyaan nyan hanya Kiban hana bermanfaat. Nyoe kan sinonim kata. Meunyoe bahasa Aceh, ék u ateueh. Kata-kata ék jih u ateueh, treun u yup, tamong u dalam, teubiet u luwa. Meunyoe bahasa Indonesia, naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar apa? Keluar enak peugah, Prof. Lé tukang mikir, karena pertanyaan droeneuh, meunyoe taduek dalam warong kupi jeuet neuteumanyong lagèe nyan. Karena meunyoe lôn ka Nyoe keuneuk tes, keuneuk tes bak Prof. Meuseu pertanyaan nyang lagèe nyan han jeuet neujaweueb, Prof ka jeuet neuk piléh babôh seutui keudeh bèk neuk diskusi keunoe. Inoe awak hèp-hèp mandum mo. Karena meunyoe neujak piléh babôh seutui keudeh atau neuk piléh peue, ratu peue na, ratu kruk-kruk. Jadi, meunyoe lagèe Masa nyang pertanyaan seorang prof, pertanyaan nyang lagèe nyan han jeuet neujaweueb, peue cit taboh nan prof, pruek payah boh nan. Ai, kan tinggai geujaweueb sagai, naik ke atas, turun ke bawah, keluar apa, tamong dalam, ék u ateueh, teubiet u luwa, treun u yup, nyan meunan. Meunoe, meunoe, silakan, Teungku Syakir. Nah, jadi karena profesor nyoe sidroe guru besar, ban kan, sidroe profesor di ateueh profesor geuh nyan kan. Teori nyang Tumir peugah meunoe na lôn rumpok lôn bak ileumèe kimia jameun kan. Ya, ban nyan geukheun teori enakisme, enakisme nyang geukheun, teori enakisme. Mungkin profesor ka tuwoe hai, biasa jih, profesor kan sidroe manusia sih kan. Na teuingat neuh profesor, teori enakisme? Meunoe Teungku Syakir, kon han lôn jaweueb peurtanyaan gata nyan, karena peurtanyaan gata nyan hana faedah dan hana bermanfaat. Karena untuk Meukajiet cit, Prof. Nyoe pertanyaan nyang meunoe, nyang carông bacut beuh. Nyoe pertanyaan nyang carông bacut, lôn tanyong bak droeneuh. X 3 plus Y 6 cos 45 derajat min sin 90 derajat sama dengan badin. Jadi pertanyaan berbentuk Bobot lom nyan pertanyaan. Berbentuk rumus atau fisika. Nyan adik-adik neuseutôt secara teori. Ka gadoh geula ni nyan tanya jaweueb. Jadi meunyoe nyan pertanyaan, nyan pertanyaan ka jeuet tahu pro, meunyoe nyan hana geujaweueb. Sangka. Pertanyaan nyan jeuet tajaweueb, memang jeuet tajaweueb. Na pertanyaan yang hana jawaban bak internet ataupun bak teori neutanyong bak lôn. Jadi kira-kira pertanyaan na bak teori, na teknik dalam penyelesaian. Jadi bèk neutanyong, memang ata ka jeuet neuh nyang neutanyong nyan. Nyang neutanyong pertanyaan nyang golom jeuet. Bak Prof. Lôn nyang golom jeuet nyoe, tumben cit teungoh tanyong pertanyaan kan ka hék lôn seutôt bak Google hana, bak buku hana, bak kamus hana. Silop siblah sapeue? Silop siblah sapeue bahasa Indonesia putra. Nyang ka hék lôn seutôt hana lôn lupat. Silop siblah sapeue. Nyan hana bak Google. Peue, Prof? Itu pertanyaan-pertanyaan sepele, bukan pertanyaan dalam ruang lingkup seminar ataupun dalam ruang lingkup sharing. Nyan payah neujaweueb, Prof. Payah neujaweueb silop siblah sapeue nyan. Karena pertanyaan droeneuh nyan pertanyaan untuk taduek bak keude kupi jeuet neuteumayong lagèe nyan. Nyoe geutanyoe dalam forum. Jadi berbicara public speaking forum. Hana tatanyong lé silop siblah sapeue. Jadi neutanyong nyang berkaedah, nyang berbentuk sharing publik supaya geutanyoe berprinsip. Jadi pertanyaan jika kita ditanyai orang lagèe-lagèe Tumir, lagèe that nyoe pertanyaan, lôn kira nyan pertanyaan sepele. Buka, buka. Nyoe na pertanyaan jalur. Nyan broh, ha. Meunyoe bagi lôn pertanyaan broh, broh na tanyong bak lôn. Tapi meusaboh, berarti kan meusaboh pertanyaan hana terjawab. Peue si peugah droe? Bak lôn. Pertanyaan. Bro, wahai kalau kupeugah agoe X 3 plus Y 6 cos 45 derajat min sin 90 derajat sama dengan badin, hana meudin. Watèe lôn tanyong bahasa Aceh, watèe turun uyueb tamong dalam teubiet u luwa, meunyoe bahasa Indonesia berarti naik ke atas turun ke bawah masuk ke dalam keluar apa, hana mupeue. Jadi, kiban cara ada diskusi. Pertanyaan jawaban ka na i sampéng, peue kujaweueb malom ilôn. Pertanyaan nyang droeneuh bingong, nyang bersifat alam, hana, ilôn kalau kau minta berarti kutanyong bak prof-prof laén, hana geuteupeue. Atau bersifat filsafat. Nyan neutanyong bak lôn. Bèk tanyong broh keunoe bak lôn, habéh watèe mantong. Mang kutreun inoe. Silakan. Na teungku laén? Silakan. Mai lôn ka imo tingak lôn Prof. Jadi tingak lé dah tu. Oke, oke. Kiban Teungku Jusdi na pertanyaan nyang lagak saboh. Bèk broh jak tanyong bak geutanyoe. Bak aneh tajaweueb. Kon lôn tanyong jeuet cit saboh teuk. Ci neujelaskan apa arti demagog, kemudian apa arti pedagog. Silakan. Nyang pertanyaan droeneuh ho iwoe, terarah ho. Efek-efek untuk jawaban jih ho. Nyan lé kutanyong lé. Alah, kok brat jeuet. Masa demagog tatanyong. Jijaweueb laju, jaweueb laju. Pedagog pih hana muphom. Kiban cara lé, Prof? Oh, ini Jijaweueb laju versi-versi Asam Tunti. Versi Asam Tunti jaweueb laju, hana masalah. Ya, jadi ho terarah peue bersifat ho eunteuk iwoe jih pembahasan nyan peue ka tingkat lokal, nasional ataupun bersifat hukum yang terlindungi. Jadi pertanyaan ho droeneuh ho terarah. Boh ka jeuet boh, boh ka jeuet boh. Teungab, nyoe tanyong kiban neuimplementasi lé droeneuh dalam merangkul pemuda-pemuda nyoe supaya na ideologi kemerdekaan dalam jiwa jih. Nyan baru. Nyan hai, Teungku Malik. Nyan meunyoe lagèe nyang pertanyaan, irabok ju kiban hawa jih inoe. Ilôn peureulèe keuneuk tanyong bak Prof Bahri, uroe nyoe apa fungsi disparitas? Silahkan. Jadi teori ka na jawaban dalam buku, bèk lé neutanyong bak lôn. Habéh watèe. Hana dalam buku, kutanyong bak Prof. Peue na muphom, peue hana. Prof, Prof, Pertanyaan nyang ka lheueh diuji mantong. Nyang ka lheueh diuji, nyang ka lheueh dikajikan dengan Keubeunaran jih nyan jeuet tanyong bak Prof. Nyang hana-hana bèk lé tanyong. Jaweueb Prof, hana lôn tanyong tanyoe. Saboh jawaban berarti hana lom. Ha, meunyoe tanyong masalah nyan, irabok ju kiban awai. Ipeugah ateueh noe tatanan nyoe jih segala macam, boh elemen ie apui tanoh. Nyang keu nyan ya phai ateueh noe. Boh keupeue pruek lé lagèe nyan. Droeneuh Tumir, pertanyaan ka na dalam teori, ka na dalam buku, peue kujaweueb, hana payah kujaweueb lé, adak aneuk kujaweueb ka neuteupeue. Nyang jeuet neujaweueb droeneuh peue kutanyong. Beukajian cit nyang hana dalam teori. Jadi kiban cara tapeumasak asam sunti atau dari boh limeng taolah beujeuet keu asam. Silakan, Prof. Nyan peurdayaan, nyan peurdayaan leumah. Na peurdayaan nyang laén lom mah. Nyan lôn kiban cara takawe eungkôt bacé, peue ngon cangguek, peue ngon glang, dan toh nyang bagaih kab, dan toh kira-kira manfaat jih, toh nyang bagaih kab, dan toh nyang trép abéh eumpeuen. Silakan. Nyan Tumir kan, peurtanyaan droe teuh tameugadôh simalam beungoh hana manfaat. Meusaboh han jeuet jaweueb. Peue Prof, kajak kawe ka kajak piléh-piléh boh seutui keudeh bahari. Ilong hai kutanggapi peurtanyaan leumoh-leumoh meunan hai kutanggapi ilong. Mai ilong, long patahkan laju. Hai Prof, na tanyong bak lôn, kupinah laju keudeh. Nyang laén na peurtanyaan? Ya, Teungku Malik meunoe ka lagak peurdayaan. Cara merangkulkan dari generasi baik yang bersifat mahasiswa, non mahasiswa, nyang ka lagak seubeutôi jih. Man Tumir ka jampu adok, ka jeuet keu gadoh-gadoh geulincah. Ka lôn tanyong daripada bak Prof, bak peugah droe ureueng serba teknologi, apa singkatan daripada NASA? Silahkan.